أم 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 حاتر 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 تتنر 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 getur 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 stöðva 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 fjölskylda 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 hringja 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 froskur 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 halda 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 mála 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 ömmu ömmu hattur hattur dyrnar dyrnar geitur geitur stöðva stöðva fjölskylda fjölskylda hringja hringja froskur froskur halda halda mála mála lögreglumaður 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 blása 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 Björn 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 Sykur Sykur Sykur
Sykur. Svínakjöt. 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 Morgunmat. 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 Faðir. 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 Dýragarðinum. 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 Stól. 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 Skór. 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 Lögreglumaður. Lögreglumaður. Blása. Blása. Sykur. Sykur. Svínakjöt. Svínakjöt. Morgunmat. Morgunmat. Faðir. Faðir. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Stól. Stól. Skór. Skór. Nef. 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 Hittast. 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 Strokleður. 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 Gamall. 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 Frábært. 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 Hádegismatur. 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 Fíl. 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 Trópa. Trópa.
Propa. Propa. Saltur. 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 Koma. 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 Nef. Nef. Hittast. Hittast. Strokleður. Strokleður. Gamall. Gamall. Frábært. Frábært. Hádegismatur. Hádegismatur. Fíl. Fíl. Hrópa. Hrópa. Saltur. Saltur. Koma. Koma. Fyrirgefðu. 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 Lítill. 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 Þykkt. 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 Sætur. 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 Sjóða. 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 Diskur. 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 Munni. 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 Fullur. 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 Fljótur. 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 Lesa. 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 Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Lítill. Lítill. Þykkt.
þykkt sætur sætur sjóða sjóða diskur diskur munni munni fullur fullur fljótur fljótur lesa lesa kennari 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 foreldrar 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 borða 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 open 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 era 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 välja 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 ringur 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 mjög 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 sofa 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 mjólk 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 kennari kennari foreldrar foreldrar borða borða open open era era välja välja hringur hringur mjög mjög sofa sofa mjólk mjólk
Illa. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Svaraðu. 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 Svangur. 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 Lána. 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 Keyra. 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 Hlusta. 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 Kvíld. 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 Hár. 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 Niður. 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 Illa. Illa. Fara framhjá. Fara framhjá. Svaraðu. Svaraðu. Svangur. Svangur. Lána. Lána. Keyra. Keyra. Hlusta. Hlusta. Hvíld. Hvíld. Hár. Hár. Niður. Niður. Elda. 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 Ódýr. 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 Póstur. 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 Draga. Draga. Draga.
Draga. Fjólublátt. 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 Fótbolta. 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 Hoppa. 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 Snerta. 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 Nú. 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 Reyna. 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 Elda. Elda. Ódýr. Ódýr. Póstur. Póstur. Draga. Draga. Fjólublátt. Fjólublátt. Fótbolta. Fótbolta. Hoppa. Hoppa. Snerta. Snerta. Nú. Nú. Reyna. Reyna. Badminton. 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 Andlit. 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 Vatn. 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 Blæs. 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 Örugt. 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 Skera. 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 Refur. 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 Pils. Pils.
Pils. Pils. Skæri. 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 Svín. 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 Badminton. Badminton. Andlit. Andlit. Vatn. Vatn. Blæs. Blæs. Örugt. Örugt. Skera. Skera. Refur. Refur. Pils. Pils. Skæri. Skæri. Svín. Svín. Læra. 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 Skrifborð. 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 Ljótt. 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 Köttur. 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 Synda. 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 Krít. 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 Tvöl. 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 Tilstaðar. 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 Þörf. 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 Einsog. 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 Læra. Læra. Skrifborð. Skrifborð. Ljótt.
Ljótt. Köttur. Köttur. Synda. Synda. Krít. Krít. Tvöl. Tvöl. Tilstaðar. Tilstaðar. Þörf. Þörf. Einsog. Einsog. Stórt. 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 Íþróttir. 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 Maur. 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 Klára. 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 Veður. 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 Vinna. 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 Sett. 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 Vilt. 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 Gott. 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 Kartöflu. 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 Stórt. Stórt. Íþróttir. Íþróttir. Maur. Maur. Klára. Klára. Veður. Veður. Vinna. Vinna. Sett. Sett. Vilt. Vilt. Gott. Gott. Kartöflu. Kartöflu.
Kenna. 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 Yfir. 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 Grætt. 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 Kýr. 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 Rætt. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Gera. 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 Fótur. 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 Lágt. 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 Sonur. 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 Kenna. Kenna. Yfir. Yfir. Grætt. Grætt. Kýr. Kýr. Rætt. Rætt. Á bak við. Á bak við. Gera. Gera. Fótur. Fótur. Lágt. Lágt. Sonur. Sonur. Lifa. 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 Eldrús. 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 Njóta. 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 Fylla. Fylla. Fylla.
Fylla. Sýna. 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 Bursta. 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 Flytja. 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 Heimsækja. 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 Óhreint. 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 Rautt. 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 Leva. Leva. Eldrús. Eldrús. Njóta. Njóta. Fylla. Fylla. Sýna. Sýna. Bursta. Bursta. Flytja. Flytja. Heimsækja. Heimsækja. Óhreint. Óhreint. Rautt. Rautt. Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Hestur. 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 Aftur. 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 Falla. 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 Fiskur. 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 Hava. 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 Skíað. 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 Langt. Langt.
Látt. Látt. Kaldur. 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 Auðvelt. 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 Í kring. Í kring. Hestur. Hestur. Aftur. Aftur. Falla. Falla. Fiskur. Fiskur. Hafa. Hafa. Skýjað. Skýjað. Látt. Látt. Kaldur. Kaldur. Auðvelt. Auðvelt. Setja. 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 Deyja. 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 Fein. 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 Loka. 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 Dapur. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Öxl. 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 Kjúklingur. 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 Þurrt. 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 Vaxa. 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 Setja. Setja. Deyja. Deyja. Fein.
Fein. Loka. Loka. Tapur. Tapur. Skifta um. Skifta um. Öxl. Öxl. Kjúklingur. Kjúklingur. Þurrt. Þurrt. Vaxa. Vaxa. Finna. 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 Ungur. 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 Lexia. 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 Aldrei. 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 Nommi. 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 Með. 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 Tá. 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 Slæmt. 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 Von. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Finna. Finna. Ungur. Ungur. Lexía. Lexía. Aldrei. Aldrei. Nommi. Nommi. Með. Með. Tá. Tá. Slæmt. Slæmt. Von. Von. Horfa á. Horfa á.
Hugsa. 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 Þvo. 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 Binda. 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 Áhyggjur. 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 Tígristýr. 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 Tannlæknir. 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 Móðir. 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 Hlátur. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Tala. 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 Hugsa. Hugsa. Þvo. Þvo. Binda. Binda. Áhyggjur. Áhyggjur. Tígristýr. Tígristýr. Tannlæknir. Tannlæknir. Móðir. Móðir. Hlátur. Hlátur. Aftur á bak. Aftur á bak. Tala. Tala. Byrja. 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 Svartur. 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 Bitur. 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 Þunnt. Þunnt. Þunnt.
Þunnt. Læknir. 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 Í. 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 Loki. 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 Höggva. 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 Kalt. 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 Hætt. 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 Byrja. Byrja. Svartur. Svartur. Bitur. Bitur. Þunnt. Þunnt. Læknir. Læknir. Í. Í. Loki. Loki. Höggva. Höggva. Kalt. Kalt. Hætt. Hætt. Ein. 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 Skirtu. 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 Fingur. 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 Hníf. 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 Skóla framboð. Skóla framboð. Skóla framboð. Skóla framboð. Hönd. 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 Fá. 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 Frændi. Frændi.
Frente. Frente. Finst. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Ein. Ein. Skirtu. Skirtu. Fingur. Fingur. Hníf. Hníf. Skólaframboð. Skólaframboð. Hönd. Hönd. Fá. Fá. Frændi. Frændi. Finnst. Finnst. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Bara. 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 Steikja. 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 Baka. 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 Umferð. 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 Athuga. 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 Blautur. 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 Telja. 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 Kanski. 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 Gott. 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 Grænmeti. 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 Bara. Bara. Steikja. Steikja. Baka.
Baka. Umferð. Umferð. Athuga. Athuga. Blautur. Blautur. Telja. Telja. Kannski. Kannski. Gott. Gott. Grænmeti. Grænmeti. Syngja. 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 Samloka. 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 Höfðingja. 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 Matur. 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 Grípa. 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 Sokkar. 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 Pennaveski. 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 Gráta. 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 Taska. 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 Bjóða. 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 Syngja. Syngja. Samloka. Samloka. Höfðingja. Höfðingja. Matur. Matur. Grípa. Grípa. Sokkar. Sokkar. Pennaveski. Pennaveski. Gráta. Gráta. Taska. Taska. Bjóða. Bjóða.
Olboa. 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 Ungfrú. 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 Gult. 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 Mús. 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 Ást. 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 Hægur. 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 Brút. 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 Tönn. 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 Sälja. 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 Maga. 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 Olboa. Olboa. Ungfrú. Ungfrú. Gult. Gult. Mús. Mús. Ást. Ást. Hægur. Hægur. Brút. Brút. Tönn. Tönn. Selja. Selja. Maga. Maga. Tilfinning. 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 Öga. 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 Litur. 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 Snákur. Snákur. Snákur.
Snákur. Nautakjöt. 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 Pipar. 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 Lim. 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 Höfrungur. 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 Minnisbók. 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 Skilja. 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 Tilfinning. Tilfinning. Auga. Auga. Litur. Litur. Snákur. Snákur. Nautakjöt. Nautakjöt. Pipar. Pipar. Lím. Lím. Höfrungur. Höfrungur. Minnisbók. Minnisbók. Skilja. Skilja. Önd. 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 Teikna. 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 Klíantur. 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 Kennslustofunni. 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 Ríkur. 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 Háls. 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 Ganga. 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 Hjálp. Hjálp.
Kjálp. Kjálp. Nota. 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 Taka. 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 Önd. Önd. Teikna. Teikna. Klíantur. Klíantur. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Ríkur. Ríkur. Háls. Háls. Ganga. Ganga. Hjálp. Hjálp. Nota. Nota. Taka. Taka. Standa. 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 Súr. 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 Segðu. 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 Stemma. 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 Bók. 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 Armur. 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 Rannsók. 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 Þyrstur. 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 Blár. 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 Hundur. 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 Standa. Standa. Súr. Súr. Segðu.
Segðu. Stemma. Stemma. Bók. Bók. Armur. Armur. Rannsók. Rannsók. Þyrstur. Þyrstur. Blár. Blár. Hundur. Hundur. Hvolpur. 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 Skrifa. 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 Föt. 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 Hæð. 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 Teningar. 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 Fjarverandi. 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 Líkami. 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 Gafall. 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 Þans. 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 Dóttir. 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 Hvolpur. Hvolpur. Skrifa. Skrifa. Föt. Föt. Hæð. Hæð. Teningar. Teningar. Fjarverandi. Fjarverandi. Líkami. Líkami. Gafall. Gafall. Þans. Þans. Dóttir. Dóttir.
Falleg. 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 Reiðhjól. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Bæði. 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 Sitja. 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 Fluga. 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 Hrísgrjón. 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 Glóm. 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 Dýrst. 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 Hvar. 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 Falleg. Falleg. Reiðhjól. Reiðhjól. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Bæði. Bæði. Sitja. Sitja. Fluga. Fluga. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Glóm. Glóm. Dýrst. Dýrst. Hvar. Hvar. Gefa. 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 Þumalfingur. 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 Bítu. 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 Erfitt. Erfitt. Erfitt.
Erfitt. Lof. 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 Nemandi. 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 Hreint. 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 Buxur. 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 Takk. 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 Hvenær. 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 Geva. Geva. Þumalfingur. Þumalfingur. Bítu. Bítu. Erfitt. Erfitt. Lof. Lof. Nemandi. Nemandi. Hreint. Hreint. Buxur. Buxur. Takk. Takk. Hvenær. Hvenær. Reiður. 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 Vinnur. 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 Spyrja. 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 Stutt. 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 Bros. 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 Snúa. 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 Hlé. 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 Jakka. Jakka.
Jakka. Jakka. Drykkur. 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 Sterkur. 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 Reiður. Reiður. Vinnur. Vinnur. Spyrja. Spyrja. Stutt. Stutt. Bros. Bros. Snúa. Snúa. Vé. Jakka. Jakka. Drykkur. Drykkur. Sterkur. Sterkur. Veikur. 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 Benda. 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 Grár. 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 Black. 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 Klæðast. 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 Kaupa. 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 Brauð. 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 Afsökun. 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 Draumur. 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 Veit. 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 Veikur. Veikur. Benda. Benda. Grár.
grár blak blak klæðast klæðast kaupa kaupa brauð brauð afsökun afsökun draumur draumur veit veit hata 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 breyting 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 rétt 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 klukka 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 kanína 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 senda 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 brjósti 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 León. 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 Trepa. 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 Stígvél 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 hata hata breyting breyting rétt rétt klukka klukka kanína kanína senda senda brjósti brjósti ljón ljón drepa drepa stígvél stígvél
Leika. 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 Sjá. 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 Sulta. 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 Fara. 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 Fátækur. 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 Dýr. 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 Borga. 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 Kvöldmatur. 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 Brjóta. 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 Stóraðir. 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 Leika. Leika. Sjá. Sjá. Sulta. Sulta. Fara. Fara. Fátækur. Fátækur. Dýr. Dýr. Borga. Borga. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Brjóta. Brjóta. Stóraðir. Stóraðir. Út. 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 Frænka. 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 Ýta. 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 Starf. Starf. Starf.
Starf. Hamingjusöm. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Fylgja. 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 Eftir. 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 Segja. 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 Hlaupa. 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 Út. Út. Frænka. Frænka. Íta. Íta. Starf. Starf. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Líta út. Líta út. Fylgja. Fylgja. Eftir. Eftir. Segja. Segja. Hlaupa. Hlaupa.